Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wahai umat muslimin dan muslimat Yang Berada di mana saja Kita Berdoa pada Allah subhanahu wa ta'ala Karena Dengan doa Insya Allah Hajat Dan keinginan kita Dikabul karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menyenangi orang-orang yang berdoa kepadanya. Dan kali ini, di pagi yang cerah ini, saya akan membacakan doa salawat nariah, di mana salawat nariah ini adalah sholawat pembuka untuk mencari rezeki. Nah, oleh sebab itu dianjurkan kita membacanya sebelum kita bepergian ke luar rumah atau tujuan utamanya untuk mencari rezeki dan insya Allah Allah akan mengabulkannya karena Allah berjanji bahwa bekerjalah kamu jangan diam di rumah saja niscaya rezekimu akan ada jangan berdiam diri di rumah saja dan biasanya eh, sholawat nariah ini dibacakan atau dilantunkan setelah sholat subuh Nah untuk lebih jelasnya mari kita baca dan anda-anda semuanya yang mendengarkannya insya Allah juga sama dengan membacanya saya membaca dan anda mendengar sama pahalanya dan insya Allah dengan tulus hati dengan tekad yang tulus suci dan kita ingin dilanggengkan rezeki membaca sholawat nariah ini minimalnya satu kali maksimalnya berapa kali dan abdolnya adalah tiga kali, lima kali, tujuh kali dan segala macamnya. Nah, mari eh uh, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan Wasalim salaman taman ala Sayyidina Muhammadin illadhi Tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu Wa tuqda bihil hawa iju wa tunalu wa husnul hawati miwayyastaqul qolbumu biwajhihi alkarim wa ala ali wasa bihi qul bi lilam hatyan nafsin biadadi Allahumma sholli sholatan kamilatan wasallim salaman taman ala Sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil al uqadu wa tanfarizu bihil qurabu wa tuqadu bihil hawa iju antuna bihil wawa ibu wahusnul hawa timi wa yus tashkol biwajihil karim wa ala Alihi wa usab bi kullil lam wa nafasin bi adadi kulli ma lu min lak Allahumma shalli salatan kamilatan wa salim salaman 'alan alaa Sayyidina Muhammadin lazi Dan halu bihil Uqadu wa Bihil Qurabu wa Bihil Hawaizu Wa antuna nuru bi al-ghaib wa husnul hawan timi wa yus tasghal ghammu bi karim wa ala ali wa bihi pe hati wa nafasin bi adadi kulli Allahumma salli salatan kamilatan wasallim salamam tamaman ala sayidina Muhammadinil ladzi tanha nu biil 'uqad um wa tanfariju bihil bukul bi Hawa juwatu na lubilrogo Ibu wasulallahwan di mewayas tassiril qma mumbewaziril kalim waala Alihiwalso bihipi kulila matiwanana pasin biada dikullimamila Allahumma sholli sholatan kamilatan wasalim salaman taman ala sayyidina muhammadinil Tan halu bihil ongkoduan tan fariju, Bihil kurabu antuk do, Bihil hawa iju, Wantu nalu bihil wogoi buwakus, Nungkawanti miwayus, Tasukol gomamu biwajihil karim, Wa ala alihi wa sahbihi Fi kulli lamhatin nafasin Bi adadi kulli ma'lumin lak Allahumma salli sholatan kami tan tan wasalim salaman taman ala saidina muhammadinil ladzi tanharu -tan bihil qadwan tanfarizu bihil qurob wa tuqda wa tunalu bihi rawaibu, wa husnul khawatimi, wa yustaskul gomamu, biwajmihi l-karim, wa ala alihi wa sahbihi, bih kulli lamhati, wa nafasin bih Allahumma sholli sholatan kamilatan Wasallim salaman taman ala Sayyidina Muhammadin al lalzi Tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu Wa Watukudon bihil hawai juwatu nalu, Bihir rogo ibu wa husnul awanti miwayus, Tasukul gumamu biwaj ihil karim, Wa ala alihi wang sohbihi, Kulli bi kulli lam wa nafal sin bi adad kulli ma'lum milak Allahumma salli ssalatan kamilatan wa salim salaman taman 'ala sayidina Muhammadinil aziz Tan Hal bihilong koduwanang Fariju bikurrabu, Watkuldha bihiawaiju Watu na bihi rowa ibu wahus Nuhowa wayus. tasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi washabihi bikulli lamhati wa nafsin bi kulli ma'lum Allahumma shalli solatan kamilatan wa salim salamatan ala sayidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil al qudu wa tanpariju bihil wa tuqda bihil hawa iju nalu, lubir wago ibu wahusnul hawa timi wayus tauskol gomamu biwajil karim Wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lam hati wa nafasin bi adadikulli ma'rumilak. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman Sayyidina Muhammadin Tanhalu bihil uqadu wa tanfarju bihil qurabu Wa bihil hawa wa tunalu bihil ragaibu Wa karim. wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lam hati wa bihi biqulni lam hatwa nafasin bi adza dikulil ma'lumil allahumma salli salatan kami latan wa salim salaman ta ala Sayyidina Muhammadin al Tanhalu bihil Kurabu wa tuqda Bihil Hawa wa Bihil ibu Wa husnul hawa Timi wayus taskol gomamu biwazihil karim Wa